23 күнүгэр Саха Арена диэн дьэ хапсаҕайга күрэхтэһии ыытыллаары турар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии билиһиннэрэ кэллилэр. Дьулус Захаров күрэхтэһиини тэрийээччи, Владислав Лепчиков Саха Арена күрэхтэһии 75 киилэҕэ чемпиона, уонна Илья Иванов дьэ бу көрөр курдук кыайыылаах куру оҥорбут тэрилтэ үлэһитэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Наһаа үчүгэй олох маннык куру олох бастыкыбын көрөбүн били американскай киинэҕэ кыйдахтарына бу курдугу дьэ кэтэн турар буолааччылар дьэ бу күрэхтэһии хаһан буоларый? Бу күрэхтэһииттэн Үрдээх дьэ. 23 февраля бу эр дьоннор күннэригэр диэммит табан онно оҥордубут. Бу күрэхтэһиибит бу 50 лет Победы спортивнай дыбарыска ыытыллыаҕа. Оннуттан 75-95 килэ диэри 16-лыы уол бөҕөс киирсэр. Онтон чемпионскай титулга бу Владислав Левчиков бэйэтин титулун Игнатий Андросовка көмүскүөҕэ. Онтон 95 килэ диэри Александр Халыев, Игорь Сафронеевы кытта ханна киирсиэхтэрэ. Дьэ, оттон күрэхтэһээччигин үөрэтэн билэҕин бу. Хайдах кыттыам дии саныгыный? Төһө бэлэмҥиний? Бэлэм үчүгдүк бара турар. Көбүөр көрдөрөр бо, туох диэбиппит. Кини эмиэ дьарыктанан дьар буолуохтаах. Күрэхтэһии манан эрэ бүппэппин диир. Ото бэйэҥ маннык туохтааххын эбит ту маннык сарсыарда туран баран тугара үгэстэр баар буолаллар дии. Тутуһар холобур маннык гыннахпына кыайааччыбын эн диэн туох эрэ бааллар ду суохту хайдах баарынан ду. Хайда баарынан. Хаамай эрчиллии буоллаа да? Дьарык бэҕэр эрниэххэ наада бу. Эрэллээх буолбаккаттан результат баар. Это Илья дьэ бу кыйылаах курун оҥорбут тэрилтэ үлэһитэ буолаҕын. Дьэ бу кур кэпсээр хайда быһыылаахтык Биһиги бу идеята толкуйа. Автожапон уонна авторитет бу тэрилтэ Гоша Уус Дьөппөн иккис Дьөппөн Хаҥалас улууһуттан сылдьар ууска оҥоттордубут. Бу поезд буоллаҕынан 205 таастаах. Холобур, бу көрөр курдук бу икки тустуу туста сылдьаллар бөҕөстөр. Ону бу чемпион бу тааһынан бүрүллэн кини холобур кыайбыт киһи бэйэтин көрөн көрөр холобур манна таастардаах. Ман ылан көрдөрөх. Бу чемпион сылдьар холобур, бу претендент сылдьар. Ноһу курдук алтан уонна кини хайаабат дьэбиннэрбэт материалтан оҥоһулунна уонна бу кожа. Маны буоллаҕына ыллахпына арай мин өскөтүн кыайдахпына бэйэбэр хаалар дуо эбэтэр баран иһэр Хаалан иһэр. Бэҕэтиэ хаалан иһэр. Ээ, онтукатын хаачуй. UFC чемпионнара, туох чемпионнара холобура кыайдылар даҕаны, кинилэргэ поястара хаалан иһэр. Ол курдук бэйэм холобура бииртэн биир бу туохха синньигэс биигэ көһөн хаалбакка бээлэрэр хаалан иһэллэр уолаттарга. Онон мистарга корона баран иһэрин курдук буолбакка бу Бу маннык үчүгэй анал хахтаах ыйын эбит. Сеннага анал хах оҥоттордулар бу уолаттар. Оннуттан биһи билигин бу төрдүс квартирабытын оҥоро сылдьабыт. Бу Саха Арена 4 диэн ааттаах квартира отор. Бу иннинаттан үстэ ыыппыппыт, үстэ дьон биһирэбилин ылла. Манаттан биһи ыалдьыттарбыт Баткар Басан диэн аан дойду чемпиона кэлэттээх тутааттар. Сумо аан дойду чемпиона, ону таһынан Мурат Нухкадиев диэн Европа көҥүл тустууга чемпиона кэлэн эмиэ биһи күбүрбүтүн киэкилиэхтээх. Ата туох эмэ туоратылаах булар да инникилэртэн быйылгы. Аа, атын күрэхтэһиилэртэн. Ото уратыбыт диэн инники күрэхтэһиилэрбит биһиэннэрэ циркаҕа ыытыллыбыттара. Быһырыыга буоллар биһи бу Толлуман Барашка уонна Батас Верховцев буоламмыт үһүбүт организатордар. Ону сөбүлэһэн бараммыт даарый кырдык улаатыахха еммит бу кыайыы биһин сылгарынаммыт ананан тутуллубут дыбарыаска оҥорон эрэбит. Хас чаастан буолар диэни билигин? Киэһэ бэстэн буолар. Билет атыыга бүгүн таҕыста. Аннара полтинникка бээтигэ баар уонна синемаҕа уонна центральныйга кассаларга артыланылар. Кыттааччыларгытын хайдах сүүмэрдээн ылаҕытый? Кыттааччыларбытын рейтинговай система бар, манна бэйэбит рейтинг оҥоробут, оннуттан ааспыт күрэхтэһиилэрбитигэр үчүгэйдик киирсибит уонна бу атын хапсаҕай күрэхтэһиилэригэр бастакы иккис-үһүс миэстэ буолбут уолаттары бэйэбит көрөммүт, ыҥыраммыт, онно дьэ сүүмэрдээммит киирсиһиннэр сылдьабыт. Хас ыйааһыҥҥа диэтигиний? 75 уонна 95 икки ыйааһыннаах. Икки ыйааһыннаах. Хас киһи диэтиҥ уопсай кыттааччы? Уопсай кыттааччы 32 киһи, 16 киһи ити ыйааһыннарынан киирсэр, ону таһынан чемпионскай титулларга иккилии киһи бу курбут дьаар булла Ото Владислав бу хапсаайын хаһаҥҥытан дьарыктанаҕын? Эм кэрэ даппытым. Хантан ханжаан дьэ? Хантан дьаҕын бэйэҥ билигиннэр Кэбээм мугучуттан дьон. Мин Иванов Михайлович салаттатынан мин бэс алтыс класстан дьарыктанабын. Тонна чисто хапсаай булбаай миэнэ. Буну даабытаҕа мин. Улахан туох ситиһиилэрдээххиний, кыайыылардааххын? Туохан ити тоннаан улахан оох. Тэн туох була. Ити лигар бар була. Олус үчүгэй. Онтон Тоҕо чуолаан хапсаҕай көрүҥүн талан маннык ыытаҕытый? Ото хапсаҕай бу Саха сиригэр спорт номер один диэхэйин эр дьоннор культурабыт холобура бу эһиги да буоллун, атын да бу оператордар да буоллун, ким да буоллун, оҕо сылдьан химми күүстээх хапсаадьыт буолан баҕарар, киһи иһин биир похуоттуу тиийэн баран туста сылдьар, оҕо сылдьан химми тустан көрөҕүн була. Хас уонна хапсаҕай хаамай биир үчүгэйэ бу хапсаҕай көбүргэ киирдин, министр буоллун, дворник буоллун, бары тэн буолан халаан. Кырдьаҕас буоллун, эдэр буоллун, бары тэҥҥин, оннуттан онно шортиктаах, онно туохтаах эрэ киирсэн хаамай доступный спорт. Ол иһин биһи бу хапсаҕай көрүммүт эмиэ хапсаҕай ыллыбыт. Ото Илья бэйэҥ хапсаҕайдаабаккын да? Ото оскуола сылдьан дьарыктана сылдьыбыт. Уонна билигин оннук ол күрэхтэһиилэринэн холобур оннук хапсаҕайдаабаппыт. А так биһиги бу биһи тэрилтэ хапсаҕай биһи поддержкалыыбыт. Ол иһин биһи маннык холобур хас күрэхтэһии аайы маннык пояс хайыр буолуохпут. Төһө элбэх кыттааччы баар буоларый? Төсө билдэтэбин 32 киһи. 32 киһи. Уонна 4 киһи бу чемпионскай пояһы дьаһалта. Сәп бу түһасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Онуттан бу күрэхтэһии бэрт тыҥааһыннаахтык ааһыы диэн бигэрэллээхпит. Оны кимиэхэ Владиславка то эниэхэ эмиэ ситиһиини баҕарабыт. Бу үчүгэй ба куру иилинэн бара сылдьарга баҕа санааҥ туолуо дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бу сарсыарда бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Билигин нуччалыы сыһыары тахсыаҕа, ол кэнниттэн аҕыс аҥаарга хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ.